Mae'r ddeddf wedi newid popeth. Mae wedi dechrau yn greiddiol, mae wedi newid y ffordd rydyn ni'n asesu pobl, mae wedi newid y ffordd rydyn ni'n ystyried anghenion pobl. Dydyn ni ddim bellach yn edrych ar yn gofyn i bobl beth dyn nhw ddim yn gallu gwneud. Dyn ni ddim hyd yn oed yn gofyn iddyn nhw beth yw anghenion nhw. Be dyn ni'n ofyn ydy beth sy'n bwysig iddyn nhw. Wel, mae'r ddeddf yn hollol glir yn dweud bod angen cydweithio am y tro cyntaf. Achos dyn ni wedi bod yn gweithio at cross purposes, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, da ni wedi bod yn gweithio ar gyfer beth sy'n bwysig i ni, yn hytrach na beth sy'n bwysig iddyn nhw. Felly, unwaith eto, mae'r ddeddf yma wedi'n galluogi ni i newid y ffordd da ni'n gweithio'n llwyr, er mwyn sicrhau bod y claf neu'r cleient yn hollol ganolog. Mae'r act wedi dod â cydweithio i'r ardal, mae pawb wedi dod i ddeall y rôl pob person sydd yn gofalu am y patients hunain, a mae fe wedi dod â ni gyd i weithio yn yr un adeilad, yn yr un swyddfa. Un peth arall mae'r ddeddf wedi'i wneud ydy yn galluogi ni i symud rhai o'n adnoddau gan ddefnyddio'r cyllid mae'r Llywodraeth wedi rhoi i ni hefyd, ICF, Integrated Care Fund. Be mae hynny'n olygu'n aml iawn ydy bod ni'n galluogi rhywun i fynd i Ferched y Wawr neu'r WI, bod ni'n galluogi rhywun i fynd i'r capel neu'r dafarn neu'r eglwys, fel eu bod nhw ddim yn unig. Mae unigrwydd yn her fawr yn ein cymunedau ni. Cydweithio wedi cael impact mawr ofnadw ar cael pobl nôl iddi cartre yn gynt, neu cael nhw mewn i'r ysbyty a trefnu ta beth sy eisiau nhw i fynd adre. A mae pob aelod o'r tîm wedi tynnu gyda'i gilydd, deall roles pawb i gael popeth wedi wneud i'r person yna. Dydy'r ddeddf ddim yn wrthiol, dydy o ddim yn ateb bob problem a bob cwestiwn, ond mae rhai pethau mae wedi'i wneud wedi newid pethau'n llwyr, ac un o'r pethau hynny wedi sicrhau bod gan gofalwyr hawliau cyfartal. Mae llais nhw'n cael eu clywed nawr, achos mae y pwrpas yw i glywed beth sy'n bwysig i'r person sydd yn ganol y sefyllfa hunan. Wrth gwrs, mae gwasanaeth cymdeithasol yn un o'r swyddogaethau creiddiol sydd ganddo i sicrhau bod pobl sydd yn fregus yn cael eu amddiffyn a bod nhw'n ddiogel. Ac mae'r ddeddf yma yn sicrhau bod hynny yn ei le hefyd. Mae'r ddeddf yma wedi galluogi ni edrych ar gryfderau pobl a'r gryfderau'r gymuned ac i sicrhau bod pobl yn rhan o'r gymuned yn hytrach nag edrych ar anghenion a diffygion pobl, a mae hynny'n draws newid llwyr.